Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Collège Laval-ի Salle Marcelin Champagnat-էն ներս։ Այսօր հոս տեղի ունեցաւ երկար սպասուած, Թորոնթոյէն յատկապէս հրաւիրուած Սփիւռքի Ձայն խումբին համերգը, որը կազմակերպութիւն էր Լաւալի Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ հոգաբարձութեան եւ ձեռնարկը կը հովանաւորէր Գերաշնորհ Տէր Բաբգէն արքեպիսկոպոս Չարեանը։ Նախ եւ առաջ ըսեմ, մեր երկրորդ այցելութիւնն է այս տարի Մոնթրեալ, եւ առաջին մենահամերգը, այսպէս ըսեմ, եւ համերգային դահլիճի մը մէջ, ընդհանրապէս հայ երգը երբ որ դահլիճի մը մէջ ներկայացուի, կարծեմ բոլորս ալ ուրախ ենք, հպարտ ենք, եւ ինչ որ չափով արժանի կը դարձնենք այդ արուեստը մեր ազգին եւ կը մատուցենք մեր ժողովուրդին։ Ինչպիսի, ըսենք, երգացանկ մը պատրաստած էք առաջին բաժնին մէջ։ Առաջին բաժնին մէջ ունինք տարբեր երգեր, ընդհանրապէս լման յայտագիրը տարբեր երգեր ենք պատրաստել, փորձեցինք բոլոր ժողովուրդին, այսինքն ամենուն touch անել ասանկ ձեւով մը։ Հայրենասիրական երգեր ունինք, սիրային երգեր ունինք, ժողովրդական երգեր եւ աշուղական եւ շատ ավելին։ Թորոս, ի՞նչ ունիս ըսելիք Մոնթրեալի հանդիսատեսի մասին։ Դէմքերը, այսինքն նայելով համերգին ժամանակ շատ անակնկալի եկաւ ամենուն, որ այս տեսակի համերգ պատրաստած ենք իրենց համար։ Եւ իսկապէս, այսինքն, ոչ միայն զարմանալի, հպարտութիւն մըն ալ կար, որ դուք Գանատայէն էք եւ մեր տղաքն էք եւ այսպիսի ձայն եւ այսպիսի ներկայացում մեզի համար մեծ հպարտութիւն կը ներշնչէ։ Ինչո՞ւ որոշեցիր այս խումբին մաս կազմել։ Ես փոքր տարիքէն, այսինքն, Սեւակին հետ միասին մանկապարտէզէն ի վեր սկսանք երգելու, նաեւ տարբեր նուագարաններով միասին ջութակ կը նուագէինք, ուրեմն անանկ սկսաւ եւ ինչպէս մտանք նախակրթարան մեր դասարաններուն եւ երգի դասաւանդութեան ժամանակ սկսանք աւելի հետաքրքրութիւն ցոյց տալ, եւ մթնոլորտը մեզի շատ զուարճացուց։ Պէտք է ըսեմ հոս, ճիշդ է Թորոսը, որ մեր մթնոլորտը կը պարտինք ողորմած Մեղրիկ Ծայրագոյն վարդապետին, հայր Մեղրիկին, որ ինքը Թորոնթօ երբ որ ժամանեց, իսկապէս մեզի ուղեցոյց եղաւ մաքրամաքուր հայ երաժշտութեան, ինչպէս գիտէք, հայր Մեղրիկը կոմիտասագէտ էր եւ, այսինքն, իր վարմունքներով, իր խօսքերով, ինչպէս, այսինքն, մեր հանրութիւնը կը ճանչնայ իրեն, երջանկայիշատակ, եւ իսկապէս, այսինքն, ինքը կռնակ կեցաւ այն ատեն, երբ որ թէ եկեղեցւոյ մէջ եւ թէ դպրոցի դասապահերու ժամանակ, եւ այդպէսով կրնալ ալ բան մը արթնցաւ մեր մէջ, եւ մենք այդ կորիզը ստեղծուեցաւ, ասանկ ըսենք, եւ շարունակեցինք եւ մաս կազմեցինք Համազգայինի երգչախումբին։ Այո, ունէր հայր Մեղրիկը այդ կարողութիւնը տաղանդներ դուրս բերելու իսկապէս։ Քեզ մի սիրել, իմ իմ բարձրագոյն ընկեր, քեզ նովաններ, քեզ միշտ երգեր, ու անթաւան լոյսի դուն Երեւան, ամէն հայի յոյսի դուն Երեւան, դու անթաւան լոյսի դուն Երեւան, ամէն հայի յոյսի դուն Երեւան։ Ի՞նչ է ամենէն մեծ, ըսենք, challenge-ը, դժուարութիւնը, երբ որ երգ մը կ'ընտրէք, որովհետեւ ամէն երգերը քառաձայնի համար չեն գրուած։ Ամենէն մեծ, կրնամ ըսել, որ որոշելն է տոնայնութիւնը երգին, քանի բոլորս ալ ունենք տարբեր ձայներ, տարբեր range-եր, ասենք, եւ որ գտնենք այդ մեր գետինը, որ բոլորիս ալ համաձայն կ'ըլլայ, ատի մի քիչ մեզի համար դժուար է, եւ հետո արդէն երթալով, բայց մեզի համար երբեք չի եղած երգ մը, որ շատ դժուարութիւն գտած ենք իրար մէջ, քանի որ իրար հետ թէ շատ համ կ'առնենք երգելով, եւ երկրորդ ալ միշտ համաձայն ենք իրար հետ, միշտ հասկցող, հասկնալով երգենք իրար հետ, եւ, յա, ընդհանրապես, այսինքն, դիրուն է, բայց մի քանի պզտիկ բաներ կայ մինչեւ երգը իրա ձեւին գայ, գիտնանք, որ մէկ part-ը ով պիտի երգէ, քառաձայնի բաները ինչպէս պիտի բաժնենք, ընդհանրապես, բայց հաճելի, այսինքն դժուար է, բայց հաճելի ճամբայ է շատ, որ կ'երթանք իրար հետ բոլորս։ Կը պարտինք նաեւ մեր սիրելի երաժիշտներուն, Արթուրը, Հովոն եւ Ռազմիկը, որ միշտ մեզ հետ են, ընդհանրապես, այսինքն, աս մեծ համերգներուն, եւ այդ աշխատանքը իրարու հետ կ'ընենք, կը շաղենք, ինչպէս կ'ըսեն, միտքի մարզանք կ'ընենք, եւ արդեօք ուր կ'ըլլայ, ինչպէս կ'ըլլայ, ինչ թոնայնութիւնով, գոնէ ես կրնամ ըսել, ես երաժշտագէտ չեմ, երաժշտասէր եմ, անշուշտ ինչ որ չափով ուսանած եմ, սակայն իրենց կը պարտինք այդ մնացեալ աշխատանքը, եւ անշուշտ, երբ որ պէտք է, կը դիմենք ուրիշ երաժիշտներու կարծիքին միշտ։ Մինչ օրս քանի՞ ձայնագրութիւններ ըրած էք։ Մօտաւորապէս 8-ից 9-ից աւել արդէն տարբեր project-ներու վրայ աշխատած ենք, տարբեր category-ներու եւ առիթներու համեմատ։ Հիմա վերջերս մեկ ամիս առաջ ձայնագրեցինք նոր շարան մը, աւելի թեթեւ, աւելի նոր երգերով, եւ տեսահոլովակն ալ արդէն նկարած ենք եւ հիմա կ'աշխատին վրան եւ մօտ օրէն արդէն դուրս կու գայ։ Շատ ոգեւորուած ենք ատով, քանի նորէն բաւական աշխատեցանք իրա վրայ եւ փորձեցինք նորէն սիրուն երգեր դնել իրար հետ, քանի շարանի բանը հեշտ չի, որ գտնես երգեր, որ իրար հետ իմաստով եւ եղանակով եւ ամէն ինչով կը գնայ։ Նստելով չորսս իրար հետ, Նուէրը հոս չի հիմա, բայց չորսս իրար հետ նստեցանք եւ ընտրեցինք երգերը մէկ-մէկ եւ ձայնագրեցինք։ Հայ աչքեր, աչքեր թախծոտ, դուք միշտ խոնարհ, դուք միշտ անչափ, տանջող մարդու համար լացող, տարին միայն մի օր պայծառ, լոյսի լճակ, աչքեր տրտում, այս երիտասարդ այսպէս խնդում։ Հայ աչքեր, հայ աչքեր, հայ աչքեր, Շատ շնորհակալ ենք, Սփիւռքի Ձայն, միշտ բարի եկած էք Մոնթրեալ, սիրելի հեռուստադիտողներ, ահաւասիկ մեր տղաքն են, մեզի հպարտութիւն կը ներշնչեն եւ կը յուսանք, որ միշտ քաջալեր կ'ըլլաք, ուր որ ալ իրենք համերգ տան, ներկայ կը գտնուիք։ Շատ շնորհակալ ենք անգամ մը եւս։ Անչափ շնորհակալ ենք եւ երախտապարտ այս գեղեցիկ առիթին, որ ընծայեց առաջնորդարանը, եկեղեցին մեզի, եւ ընդհանրապէս, այսինքն, այս առիթը մեզի է, բայց վստահ եմ առիթներ կը ստեղծուին նման խմբակներու, նման Սփիւռքի մէջ ծնած կամ Սփիւռքի մէջ գոյութիւն ունեցող, որտեղ կարծեմ այսօր մեզ միաւորող հանգամանքը թէ Հայաստանի, թէ հայութեան համար շատ կարեւոր է, որ գոնէ մշակոյթով մենք ապաւինինք եւ նեցուկ կանգնինք իրարու եւ ձգտինք աւելի լաւին։ Շատ շնորհակալ ենք, շատ խելացի խօսքեր էին, շնորհակալ ենք։ Ողջ մնաք։ Բարեւ, Զաւէն։ Բարեւ, Թամար, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, կը փայլիս կոր այսօր։ Փայլելու օր է, կարծեմ, ատոր համար, կամ աւելի ճիշդը փայլելու երեկոյ։ Այո, եւ կը տեսնեմ, որ բաւական excited է ամէն մարդ այս համերգին համար։ Առաջին հանգանակային բնոյթ ունեցող համերգի, ասենք, style բան մը ըրած է Սուրբ Գեւորգը, ինչպիսի՞ փորձառութիւն մը եղաւ։ Նախ ըսեմ, որ դուն ալ հոնտեղէն անցած ես, իբր Համազգայինի ատենապետուհի ակունքով կամ այլ համերգներով, բաւական դժուար է այսպիսի ձեռնարկ մը յաջողցնել դրական ձեւով, որովհետեւ կարծես բոլոր գաղութներուն մէջ այսպիսի համերգներ դեռ ժողովուրդը չէ վարժուած, ով գիտէ։ Այո, պարահանդէսները, խրախճանքները իրենց տեղը ունին, բոլորս ալ կը սիրենք, բայց նաեւ մշակութային առումով երբ նայինք, այսպիսի ձեռնարկներ ալ պէտք են, որովհետեւ ունկնդրողը, հանդիսատեսը պէտք է ճշգրիտօրէն իմանայ երգերուն նշանակութիւնը ինչ է։ Ըլլայ ատիկա հոգեւոր երգեր, ըլլայ ազգային, ըլլայ պարզ ժողովրդական երգեր, որովհետեւ մեր գուսանները, որ ժամանակին գրած են աս երգերը, իմաստով գրած են։ Եւ երբ որ հանդիսատեսը նստարանի վրայ նստած կը դիտէ երգիչին եւ կ'ունկնդրէ երգերը, աւելի լաւ ձեւով կ'ըմբռնէ եւ աւելի այդ երգին մէջէն կը ներշնչուի, կը ոգեւորուի եւ երգը աւելի իմաստալից, իմաստութիւնը կը հասկնայ։ Ինչ որ շատ կարեւոր է, ինչպէս որ ըսիր, ասոր ալ պէտք ունինք, սիրելի հեռուստադիտողներ, նստիլ, վայելել, ըմբոշխնել, երգին երաժշտութիւնը վայելել եւ բառերը։ Սփիւռքի Ձայնը ես թերեւս սկսայ ունկնդրել իրենց 4 տարի առաջ, 5 տարի առաջ, եւ այս տարի, որ ՀՅԴ Գանատայի պատանեկան միութիւնը այդ առիթ ունեցաւ իրենց հրաւիրել իրենց փետրուարեան ապստամբութեան ձեռնարկին, առիթ ունեցայ Հայ Կեդրոնի Ձայն ռադիոյի մէջէն իրենց հետ հարցազրոյց ընել։ Եւ երբ որ սկսայ իրենց հետ խօսիլ, դուն ալ նշմարեցիր, որ աս տղաքը տարբեր տաղանդ են։ Եւ երկուքնիս ալ նոյնը ըսինք, որ կարեւոր է քաջալերել իրենց, որովհետեւ գանատահայ գաղութի արտադրութիւն են։ Ամէն տեղէ ժամանած, հոս մեծցած Թորոնթոյի մէջ, եւ մի քանի երգեր կան, մանաւանդ երգին անունը պիտի նշեմ, «Իմ Արցախ» շարանը ունին, YouTube-ի վրայ կրնան տեսնել, իրենց ալ ըսի, եւ առանց ամչնալու մեր հեռուստադիտողներուն ալ կ'ըսեմ, թերեւս խանգարուած օրեր կ'անցնէի, գիտես, ճնշում, բան եւ այն, Արցախ, «Իմ Արցախ» շարանը որ մտիկ ընելու սկսայ, հանդարտեցուց, հանգչեցուց ինծի։ Ետքը սկսայ իրենց «Երանի» երգը մտիկ ընել, ատիկա աւելի մէկ քայլ առջեւ տարաւ եւ իրենց խմբակին հետ սիրահարուեցայ։ Եւ մեզի համար իբր գանատահայ գաղութ պէտք է քաջալերել ասպիսի տղոց, որովհետեւ մեր արտադրութիւնն է եւ երգերը, որ կ'երգեն, գործիքաւորումները, որ կ'օգտագործեն, ժամանակակից է եւ հաւատարիմ մնացած են բուն երգի հիմքին։ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին նաեւ այդ վահաններէն մէկը եղած է հայ մշակոյթին դարեր շարունակ եւ կը շարունակէ ըլլալ կողք կողքի, համագործակցելով անշուշտ Համազգային հայ մշակութային միութեան հետ։ Եւ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին է, որ թիկունք պէտք է կանգնի ասպիսի նախաձեռնութիւններու, ըլլայ ժողովրդական երգերու կամ հոգեւոր երգերու, ուրեմն այդ պարտականութիւնն ալ կը զգանք մենք իբրեւ հոգաբարձութիւն եւ եկեղեցի, որ այսպիսի նախաձեռնութիւններ ալ ստեղծել։ Կայ Կաքաւիկ կրտսեր դպրաց դասը մեր եկեղեցւոյ ամենայաջող մէկ ծրագիրներէն մէկն է։ Եւ 25-էն 30 պատանիներ ամէն շաբաթ կու գան, փորձ կ'ընեն ամէն ժանրի տիպի երգերով, անշուշտ հոգեւոր երգերով, պատարագներու կը մասնակցին, նաեւ, ինչպէս ըսի, մեր առաքելութեան մէջ է իրենց մէջ մտցնել ազգայնասիրութիւնը, հաւատքը, եւ կ'ուզենք նաեւ աս բեմէն իրենք ծաղկին եւ մեր գաղութը վերածանօթանայ իրենց, եւ իրենք ալ լաւ զգան, որ տեսէք, ատ մեր փորձերը որ կ'ընենք, ի զուր չեն, եւ հանդիսատեսն ալ տեսնէ, որ մեր գաղութի մէջ կան ասպիսի հրաշալի պատանիներ, որ թերեւս հոմեփմենական չեն, կամ Համազգայինի մէջ չեն, կամ պատանեկանի մէջ չեն, բայց կու գան եւ ասպիսի դաստիարակութիւն կը ստանան։ Այո, իսկապէս։ Շատ շնորհակալ ենք, ամենայն յաջողութիւն ձեզի։ Շնորհակալութիւն, Թամար, նմանապէս։